berpengaruh besar do rohaon mangalehung mulu tu sarujol. Benar di Bodawati 27 jagalah hatimu dari segala kewaspadaan ini, sebab dari sanalah terpancar kehidupan. Siar rohon hati sumber ni ngulu di Jawa rohai asa mulu danding ke rohana danding ke pakalahon jala danding ke pabahena dari kamu makan amasa bahasa mampu amatta nedul sangguli ipamate nattana kan iponggol luna iponggol tangan na irubus dobe tangan udah irubus memang bahasa mampu ibadah manula ni aladang dinggar rohana marsai rohana asa boyno terida jolma siar rohana mulu marsai rohana marsai manang pakkatayonna marsai manang pangulaun jadi halak na marsai roha dan iboto mengadusi hata do dinggar mulu halak na dinggar roha mulu mula cek gereja suku donganna. Dari mana beda ini? Waduh, puji Tuhan dari gereja sungguh luar biasa, firman Tuhan menyapa kami. Itu harap dari roh. Kalau coba jangan langsung dengar roh. Dari mana beda? Cek gereja. Dari mana pun do behok. Nek waktu hoi bemarke maya. Hari Minggu cek gereja. Mau do halak ngamar sahiro mangalusi hata do dengar. Apalagi memamulahon na ding. Itu ngatongan ni nguluna. Alani jaga roham. Inna pada Raja Salomo sia selalu si jaga roham. Ayah namar sahih roham mau atau pahon. Jadi itu kan. Berkamu